Dam maw Zomi u le nau. Hong tung ding December kha 28 ni ciangin Zogam khuapite hi Tedim khuapi le Khaikam khuapi ah me kikhia thei ta ding ahih manin tua thu tawh kisai-in ngaihsut piakna le pulakna pawlkhat hong nei nuam ing. A beisa 2010 kitelpi le hong tung ding 2025 kitelpi pen khuahun luanzia a kibang ding tawh kibat hang a kibat lohna pawlkhat om hi. 2010 kitelpi hi le pen Beem panin a kipan hi a, kitelpi zawh ciang mabante kizom thei suak hi. Ahi hang 2025 kitelpi hi le pen minus panin ah Beem a kikahto pan hi. Tua ahih ciangin tua bangin ah kahtoh theih nading pen Zogam ah i gam a lei, i gam i lei a vei mahmahte hong kahtoh photphot ding kisam hi. Tua ahih ciangin 2025 kitelpi ah bang thu bang thu hi ta leh Tedim Khayaing Zogam sung tengah pen inntek a sem ding ahi Zomi National Party pan mekuang luite hong kahtoh theih nadingin me pia ding hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Hih pen Zomi National Party in ah amau i party pan kuang luite metang deihsakna tawh a kipulak hi lo a, Zogam le Zomi maban mailam thu tampi tak khualna tawh hong kipulak hi ci-in zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin Tedim Khayaing ah Zomi National Party hong kahtoh ding kisam hi. Ahi zenzen hangin ah Chin State level le Union level i et ciangin Zomi min tawh mekuang lui candidate pawlkhat om hi. A diakdiakin Khalkha panin mekuang lui ahi Dr. Vung Suan Thang hi ta leh, Kawlzang panin mekuang lui ahi Pu Khai Deih Tuang, a Kawl min U Khin Maung Tan hi ta leh, Zangkong panin ah mekuang lui ahi Pu Zam Cin Pau, Pu Zo Zamte hi ta leh, ZNP party in Zomi min tawh endorsement kipia hi ci-in ah zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin Zogam ah ZNP party pan kuang lui candidate-te hong kahtoh ding kisam mah bangin state le union level panin hih i pulak candidate-te hong kahtoh ding zong hong kisam ding hi. Tua bangin a dawl a dawl in minam mabante i hawmsiam diamdiam ciangin minam mabante hong limci pan ding hi ci-in zong hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah Zogam pan me khia thei ding mipite tungah a omsa kipawlna khat le nihte in ngaihsutna kibat lohna huhau in noksak nawngkaina i piak loh dingin zong tha hong pia nuam ing. A hangin ah hih mipite i teel MP-te ei mite hong kahto henla hi leh a hampha dingte pen mipite bek tham loin a omsa kipawlna tuamtuamte zong hamphatna ngah thei ding ahih manin tua tak munah thusau khualin mailam thu tampi tak khinkhai in ngaihsunin i gamtat ding zong deihsak pulakna hong nei nuam ing. Tua ahih manin mailamah minam maban, i gam maban mah ultungsakin eite i kipawlna mimal ngaihsutnate sangin minam le gam itna deihsakna veinate tawh kalsuan khawm diamdiam lehang i minam dinmunte i deih bangin ah hong tangtung ding hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Lungdam.